Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Taṇhaṅkaro mahāvīro sabbalokānukampako, vandāmahaṃsāsaragamano sabbakāmapato tara. Sabbabhibhū sabbavidū sabbadevaharuttamo, sabbasvāparikkkhito sarasontiṃ karontu no. Varalakkhaṇasampanno medhaṅkaro mahāmuni, jutindharo mahāsiri suvaṇṇagiriṃsaṇibho, dibbarūpo mahākāyo mahānātho mahabhalo, mahākāruṇiko satthā mahāsantiṃ karontu no. Mahāmohadhammahaṃ tvā yo nātho saraṇaṅkaro, devādevamanussānaṃ lokānañca hitaṅkaro, yamāpabhāvirusīlo nijjotamaṇimaṇḍalo, nijjotapaggābhiṃdhoto sarasontiṃ karontu no. Asītiyaraṇānubhēdo dīpaṅkaro mahāmuni, sabbanidhāvatesassa ṭhāne dvādasayojane, vussasatasahassāni datvā loke vināyako, lokālokākaro satthā sarasontiṃ karontu no. Aṭṭhāsītihaṭṭhubhēdo koṇḍañño nāma nāyako, sabbadhammehi asamo sabbapāramidhāgamo, vussasatasahassāni āyu dasa mahesino, mocetu so sabbabhayā sarasontiṃ karontu no. Aṭṭhāsītiyaraṇāni issukatto jutindharo, maṅgalo nāma sambuddho navuttisahassāyuko, sabbāna haranti yo dasasahasssalokadhātuyo, arahantā dasa saranti etasotiṃ karontu no. Navutiyaraṇānubhēdo sumano nāma nāyako, kesañjalāsaṅkappo navuttisahassāyuko, upeto buddhaguṇehi sabbasattahitesako, karotu no mahāsantiṃ ārogyañca sukhaṃ sadā. Asītiyaraṇānubhēdo saddhisahassāyuko, yevato nāma sambuddho sabbalokuttaro muni, tassa sarīre nibbattā sabbamāra anuttarā, bhadantā yojane niccaṃ sarasontiṃ karontu no. Sobhito nāma sambuddho navuttisahassāyuko, saṃsārasāgare satte bahuṃ moceti dukkhato, aṭṭhapāṇasaraṇaṃ issukatto mahāmuni, ovāseti diṭṭhā sabbā sarasontiṃ karontu no. Anomadassī sambuddho tejasī rūratikkamo, aṭṭhapāṇasaraṇo ovāsanto sadevake, nibbānapāpako loke vussasatasahassāyu, karotu no mahāsantiṃ sukhitā samayaṃ sadā. Aruṇo nāma sambuddho lokajeṭṭha narāsabho, aṭṭhapaññāsaraṇo āreso va virocati, vussasatasahassāni āyu dasa mahesino, sopi buddho kāruṇiko sarasontiṃ karontu no. Aṭṭhāsītiyaraṇānubhēdo nārado sabbakāmado, nirantaraṃ divārattiṃ yojanaṃ bharati bhavā, navuttivussasatasahassāni datvā loke vināyako, moceti dukkhato satte sopi sotiṃ karontu no. Aṭṭhapāṇasaraṇo purumuttaro mahāmuni, dasapākāratikāranti bharanti dvādasayojane, vussasatasahassāni datvā loke matandaro, moceti bāṇā satte sopi pāletu no sadā. Aṭṭhāsītiyaraṇāni issukatto mahāmuni, sumedho nāma sambuddho navuttisahassāyuko, dasapākāratikāranti bharanti yojanaṃ sadā, pāletu no sadā buddho bhayehi vividhehi ca. Paññāsaraṇānubhēdo sujāto nāma nāyako, hemavaṇṇo mahāvīro mahādhammavinodana, navuttivussasatasahassāni āyu dasa mahesino, sopi buddho kāruṇiko sarasontiṃ karontu no. Asītiyaraṇānubhēdo piyadassī mahāmuni, navuttivussasatasahassāni datvā lokanāyako, sopi sabbaguṇūpeto sabbalokasukhaṃvado, sabbadosavināsanto sabbasotiṃ karontu no. Asītiyaraṇānubhēdo aṭṭhadassī narāsabho, vussasatasahassāni loke aṭṭhāsi nāyako, dasapākāratikāranti bharanti yojanaṃ sadā, nirantaraṃ divārattiṃ nātho sotiṃ karontu no. Dhammadassī ca sambuddho asītihaṭṭhumokkhado, atiyojati tejena sadevāsuramanusse, vussasatasahassāni datvā loke mahāyaso, sabbasatte pamoceti bhayā dukkhatu no sadā. Siddhattho nāma sambuddho sattiyaraṇamukhado, တိဗဟုသုဋ္ဌိ ဇနကော သတသဟဿ အာယုကော သံသာရသာဂရာ လောကေ သံသာရေ ဒွါတဒေဝကေ နိဗ္ဗာပေတိ သ သောတတ သရာ သုဋ္ဌိံ ကရောန္တု နော။ သရိရတနမုဗ္ဗေဒော ဒိဋ္ဌော လောကဂနာယကော အနုပမော အတ္တာဒိဋ္ဌော အတုလော ဥတ္တမော စိနော ဥသ သတသဟသာနိ အာယုဒဿ မဟေသီနော အာရောဂ္ဂံ စ မဟာသုခံ ဟောတု နော သတတေဇသာ။ အဋ္ဌပန္နာသရတနော ဗုဒ္ဓော လောကဂနာယကော ဇနပူဇာဝိဘောဓင်တော နိဗ္ဗာပေတော သဒေဝကေ နဝတိ ဝတ္တသဟသာနိ ထတဝါ လောကေ မဟယာသော ဥတ္တရန္တော ဘဟုသတ္တေ သရာ သုဋ္ဌိံ ကရောန္တု နော။ အသိတိရတနနုဗ္ဗေဒော ဝိပါသိ လောကနာယကော သဗ္ဗနိဒ္ဓဝတေတဿ သမန္တာ သတ္တယောဇနေ သောပိ ဒေဝမနုဿာနံ ဗန္ဒနာပရိမောဇဟိ အသိတိသဟသာယုကော နာထော သုဋ္ဌိံ ကရောန္တု နော။ သတ္တသီဟတ္ထုမုဗ္ဗေဒော သီခိနာမေသနာယကော သဗ္ဗနိဒ္ဓဝတေတဿ သမန္တာ ယောဇနတယေ သောပိ အတုလော သမ္ဗုဒ္ဓော သတ္တသီသဟသာယုကော ကရောတု နော မဟာသန္တိံ သုခိတာ စ မယန္တရာ။ ဝေသရုနာမ သမ္ဗုဒ္ဓော ဟေမရူပသမုတ္တမော သတိရတနမုဗ္ဗေဒော သတ္တေသသဟသာယုကော ဗြဟ္မာဒေဝမနုဿေဟိ နာဂသုရာဒိစေဟိဝါ ပူဇိတောပိ သရနာထော သရာ သုဋ္ဌိံ ကရောန္တု နော။ သာရိတရနုဗ္ဗေဒော ကကုသန္ဓော မဟမုနိ တဿကာယ နိဿရန္တိ ပပ္ပဒွါရဿယောဇနေ သတ္တာလိသသဟသာနိ တဿအာယု အနုတ္တရော ကရောတု သော သရနာထော အာယုသုခံ ဗလံ စ နော။ ကောဏဂမ္မနသမ္ဗုဒ္ဓော တိဏ္တဟဋ္ဌသမုဂ္ဂတော တိဏ္တဝတ္တသဟသာနိ အာယုဒဿ မဟေသီနော။ ဓမ္မမတေန သဗ္ဗေတာ ဒေဝသံဃာ သုရာလယေ မဟီတလေ စ ဇနထံ သရာ သုဋ္ဌိံ ကရောန္တု နော။ ကဿပော နာမ သမ္ဗုဒ္ဓော ဓမ္မရာဇာ ပဗ္ဗင်္ကရော ဝိသတိဟဋ္ဌမုဗ္ဗေဒော ဝိသသဟဿ အာယုကော အနုပမော သမတ္တမော ဒေဝသတ္တာ အနုတ္တရော ကရောတု နော မဟာသန္တိံ အာရောဂ္ဂံ စ ဇယန္တရာ။ အဋ္ဌာရသဟတ္ထုဗေဒော ဂေါတမော သကျဝဒနော သဗ္ဗညု သဗ္ဗတိလကော သဗ္ဗလောကသုခံ ပရော သဗ္ဗာဒော သမ္ဗုဒ္ဓော သဗ္ဗဓမ္မာနံ ပဂေဟိ တာဇဝါယုတော ဝိဇ္ဇာစရဏသမ္ပန္နော သော သရာရောဂ္ဂံ တရာတု နော။ အပတိတဿ သမ္ဗုဒ္ဓ အနေကသတကောတိယော သဗ္ဗလောကာ မဘိညာယ သဗ္ဗသတ္တာနုကမ္ပိနော သဗ္ဗဝေရဘယာတိတာ သဗ္ဗလောကသုခံ ပဒါ သဗ္ဗဒေါသဝိနာသန္တော သဗ္ဗသုဋ္ဌိံ ကရောန္တု နော။ အနာဂတေ သ သမ္ဗုဒ္ဓော မေတ္တေယော ဒေဝပူဇိတော မဟိန္ဒိကော မဟာဒေဝ မဟာသန္တိံ ကရောန္တု နော။ သဗ္ဗေ ပစ္စေကသမ္ဗုဒ္ဓါ နိရောဓဇာနကောဝိဒါ နိราလယာ နိယသင်္ဃ အပမေယမဟေသယော ဒုရေပိ ဝိနယေ ဒိတွာ သမ္ပတ္တတက္ခဏေန တေ သန္ဒိဋ္ဌိကဖလေ ကတွာ သရာ သန္တိံ ကရောန္တု နော။ သွက္ခတတ္တာရိ သမ္ပုဏ္ဏော ဓမ္မော သဗ္ဗယတ္တိကော သံသာရသာဂရာ လောကေ တာရေတိ ဇိနဂောဇရော ကိလေသဇာလဝိဒန္တိ ဝိသုဒ္ဓော ဗုဒ္ဓသေဝိတော နိဗ္ဗာနာဂမနော သန္တော သရာ သုဋ္ဌိံ ကရောန္တု နော။ သီလာဓိဂုဏသမ္ပန္နော သံဃော မဂ္ဂဖလေတိတော ဇိတိန္ဒရော ဇိတပါပော ဒက္ခိဏေယော အနုတ္တရော အနာသဝော ပရိသုဒ္ဓော နိရသာသော ဘဝဘဝေ နိဗ္ဗာနာဂောဇရော သန္တော သရာ သုဋ္ဌိံ ကရောန္တု နော။ သာဓု သာဓု သာဓု။ တံ မေသာဒိဂော မံဇူရိ သော ပနာပသုသုပိ ဣဒံ သီဝီ ဖုဝီ သုဝီ ကကော ကကော နမမဟံ မာရသေန ဝိဂတဿ ဇိနဿ သုခဇာယိနော တေဇော ဗလေန မဟတာ သဒ္ဓမင်္ဂလမထုနော နာနာဂုဏဝိသေတဿ ရူပကာယဿ သထုနော သဗ္ဗဒေဝမနုဿာနံ မာရဘန္ဓဝိမောဇိနော မေတ္တာဗလေန မဟတာ သဒ္ဓမင်္ဂလမထုနော သဗ္ဗညုတာဓိကာယဿ ဓမ္မကာယဿ သထုနော စကဇာ ဂောဇရသာပိ ဂောဇရသေဝပုရိယာ တေဇော ဗလေန မဟတာ သဒ္ဓမင်္ဂလမထုနော ရူပကာယ သိဋ္ဌိသတ္တ နိမ္မိသတ္တ မဟေသိနော ဓမ္မသာဝတ္ထုနော သဂ္ဂေ ဒေဝါနာ သုဂတာပတိ တေဇော ဗလေန မဟတာ သဒ္ဓမင်္ဂလမထုနော သိခိတဝါ မာနုသေ ဒေဝေ မောဇရေ တဝသ ဒေဝကေ သင်္ခါရေ ပဇဟန္တဿ နိဗ္ဗုတဿ မဟေသိနော မဟန္တေန အနုဘာဝေန သဗ္ဗမင်္ဂလမထုနော သ caturāsītisahassa dhammakkhandhassa tejasā navaṅgasāsanassapi navalokuttaradhammassa sabbapāpapavāhena sabbamaṅgalamatthu no. Mahācariyasaṅghassa puññakkhettassa dhārino pahīnā sabbapāpassa sīlādikhandhadhārino mahātejānubhāvena sabbamaṅgalamatthu no. Pātāle bhūtale ākāse devā yakkhā-pisācakā viṭuccaṇḍayakkha-gandhabbā nāgā-kumbhaṇḍa-rakkhasā sabbe dhammānubhāvena sabbamaṅgalamatthu no. Iccevamupadissanti yo vineyyā vā vijaye sabbapāpāni vuttatiṃ bhavissati. Sādhu, sādhu, sādhu. ပုဗ္ဗဝိဒေဟ အရှေ့ကျွန်း၊ ပရဂေါယာန အနောက်ကျွန်း၊ ဇမ္ဗူဒိပ တောင်ကျွန်း၊ ဥတ္တရကုရုကျွန်း၊ ကျွန်းကြီးလေးကျွန်း ရှိပါတယ်။ အဲဒီကျွန်းကြီးလေးကျွန်းတို့၌ ရှိကြကုန်သော နတ်ဂုမ္မာရက္ခတို့ဟာ ဤဂါထာကို ကြားနာရသူတိုင်း အမြဲစောင့်ရှောက်ပါတယ်။ မြေလှုပ်ခြင်း၊ ရေကြီးခြင်း၊ ကောင်းကင်ကျိတ်ထခြင်း၊ လကျခြင်း၊ ခွေးအူခြင်း၊ ငှက်ဆိုးအော်ခြင်း စသော ရောဂါများကိုလည်း ဤဂါထာကို နာကြားခြင်းဖြင့် ပျောက်ကင်းနိုင်ပါတယ်။ ကဲ သောတဆင်ကြ။ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Satehi pañcamaṭṭhehi khīṇāsavehi kevalā bhikkhūhi pupphavantehi sattasīno parivutto sagge kapilavatthusmiṃ chāyāramme mahāvane samantāsotthasahassehi cakkavāḷehi dasahi āgamāsiṃ nisinnānaṃ devānaṃ yaṃ āyuṃ dīgharattaṃ sabbasampattisādhakaṃ varaṃ suddhāvāsa pabbūtihi devehi paṭiggaṇhanti taṃ sabbarogasampayuttaṃ taṃ mayantaṃ paṇāma he. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sakkesu viharati kapilavatthusmiṃ mahāvane mahatā bhikkhusaṅghena saddhiṃ pañcamaṭṭhehi bhikkhusatehi sabbeheva arahantehi. Dasahi lokadhātūhi devatā yebhuyyena sannipatitā honti bhagavantaṃ dassanāya bhikkhusaṅghañca. Atha kho catunnaṃ suddhāvāsakāyikānaṃ devatānaṃ etadahosi: Ayaṃ kho bhagavā sakkesu viharati kapilavatthusmiṃ mahāvane mahatā bhikkhusaṅghena saddhiṃ pañcamaṭṭhehi bhikkhusatehi sabbeheva arahantehi. Dasahi lokadhātūhi devatā yebhuyyena sannipatitā honti bhagavantaṃ dassanāya bhikkhusaṅghañca. Yannūna mayampi yena bhagavā tenupasaṅkameyyāma, upasaṅkamitvā bhagavato santike paccekaṃ gāthaṃ bhāseyyāmāti. Atha kho tā devatā seyyathāpi nāma balavā puriso sammiñjitaṃ vā bāhaṃ pasāreyya, pasāritaṃ vā bāhaṃ sammiñjeyya, evameva suddhāvāsesu devesu antarahitā bhagavato purato pāturahesuṃ. Atha kho tā devatā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ aṭṭhaṃsu. Ekamantaṃ ṭhitā kho ekā devatā bhagavato santike imaṃ gāthaṃ abhāsi: Mahāsamayo pavanasmiṃ devakāyā samāgatā, āgatamha imaṃ dhammasamayaṃ dakkhitāye aparājitasaṅghanti. Atha kho aparā devatā bhagavato santike imaṃ gāthaṃ abhāsi: Tatra bhikkhavo samāgatāsu cittaṃ vaḍḍhano ujukaṃ āgañchu, sārathīva nettāni gahetvā indriyāni rakkhanti paṇḍitāti. Atha kho aparā devatā bhagavato santike imaṃ gāthaṃ abhāsi: Chetvā khīlaṃ chetvā palighaṃ indakhīlaṃ ūhacca manejā, te caranti suddhā vimalā cakkhumatā sudātā susunāgāti. Atha kho aparā devatā bhagavato santike imaṃ gāthaṃ abhāsi: Ye keci buddhaṃ saraṇaṃ gatāse, na te gamissanti apāyabhūmiṃ, pahāya mānusaṃ dehaṃ devakāyaṃ paripūressantīti. Atha kho bhagavā bhikkhū āmantesi: Yebhuyyena bhikkhave dvādasa lokadhātūsu devatā sannipatitā honti tathāgataṃ dassanāya bhikkhusaṅghañca. Yepi te bhikkhave ahesuṃ atītamaddhānaṃ arahanto sammāsambuddhā, tesampi bhagavantānaṃ etaparamāyeva devatā sannipatitā ahesuṃ, seyyathāpi mayhaṃ etarahi. Yepi te bhikkhave bhavissanti anāgatamaddhānaṃ arahanto sammāsambuddhā, tesampi bhagavantānaṃ etaparamāyeva devatā sannipatitā bhavissanti, seyyathāpi mayhaṃ etarahi. Ācikkhissāmi bhikkhave devakāyānāmāni, kittayissāmi bhikkhave devakāyānāmāni, desessāmi bhikkhave devakāyānāmāni. Taṃ suṇātha sādhukaṃ manasikarotha bhāsissāmīti. Evaṃ bhanteti kho te bhikkhū bhagavato paccassosuṃ. Bhagavā etadavoca: Tilokamanukassāmi, yattha bhummā tadassitā; ye sitā girigabbharaṃ, pahitattā samāhitā. Puthū sīhāva sallīnā, lomahaṃsābhisambhuno; odātamanasā vippasannamanāvilā. Bhiyyo pañcasate ñatvā, vane kāpilavatthave; tato āmantayi satthā, sāvake sāsane rate. Devakāyā abhikkantā, te vijānātha bhikkhavo. Te ca ātappamakaruṃ, sutvā buddhassa sāsanaṃ. Tesaṃ pāturahu ñāṇaṃ, amanussāna dassanaṃ. Appeke satamaddakkhuṃ, sahassaṃ atha sattariṃ. Sataṃ eke sahassānaṃ, amanussānamaddasuṃ. Appekenantamaddakkhuṃ, disā sabbā phuṭā ahuṃ. Tañca sabbaṃ abhiññāya, vavakkhitvāna cakkhumā. Tato āmantayi satthā, sāvake sāsane rate. Devakāyā abhikkantā, te vijānātha bhikkhavo. Ye vohaṃ kittayissāmi, girāhi anupubbaso. Sattasahassā te yakkhā, bhummā kāpilavatthavā. Iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino. Modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Chasahassā hemavatā, yakkhā nānattavaṇṇino. Iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino. Modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Kālakañjā tisahassā, yakkhā nānattavaṇṇino. Iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino. Modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Iccete soḷasasahassā, yakkhā nānattavaṇṇino. Iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino. Modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Vessāmittā pañcasatā, yakkhā nānattavaṇṇino. Iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino. Modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Kumbhīro rājagahiko, vepullassa nivesanaṃ. Bhiyyo naṃ satasahassaṃ, yakkhānaṃ payirupāsati. Kumbhīro rājagahiko, sopāga samitiṃ vanaṃ. Purimañca disaṃ rājā, dhataraṭṭho pasāsati. Gandhabbānaṃ ādhipati, mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo, indanāmā mahabbalā. Iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino. Modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Dakkhiṇañca disaṃ rājā, virūḷho tappasāsati. Kumbhaṇḍānaṃ ādhipati, mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo, indanāmā mahabbalā. Iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino. Modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Pacchimañca disaṃ rājā, virūpakkho pasāsati. Nāgānañca ādhipati, mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo, indanāmā mahabbalā. Iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino. Modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Uttarañca disaṃ rājā, kuvero tappasāsati. Yakkhānañca ādhipati, mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo, indanāmā mahabbalā. Iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino. Modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Purimaṃ disaṃ dhataraṭṭho, dakkhiṇena virūḷhako. Pacchimena virūpakkho, kuvero uttaraṃ disaṃ. Cattāro te mahārājā, samantā caturo disā. Daddallamānā aṭṭhaṃsu, vane kāpilavatthave. Tesaṃ māyāvino dāsā, āgū vañcanikā saṭhā. Māyā kuṭeṇḍu veṭeṇḍu, viṭū ca viṭuṭo saha. Candano kāmaseṭṭho ca, kinnughaṇḍu nighaṇḍu ca. Panādo opamañño ca, devasūto ca mātali. Cittaseno ca gandhabbo, naḷo rājā janesabho. Āgū pañcasikho ceva, timbarū suriyavacchasā. Ete caññe ca rājāno, gandhabbā saha rājubhi. Modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Athāgū nāgā sānāgā, vesālā saha tacchakā. Kambalassatarā athā āgū, pāyāgā saha ñātibhi. Yāmunā dhataraṭṭhā ca, āgū nāgā yasassino. Erāvaṇo mahānāgo, sopāga samitiṃ vanaṃ. Ye nāgarāje sahasā haranti, dibbā dijā pakkhi visuddhacakkhū. Vehāyasā te vanamajjhapattā, citrā supaṇṇā iti tesa nāmaṃ. Abhayantadā nāgarājānamāsi, supaṇṇato khemamakāsi buddho. Saṇhāhi vācāhi upavhayantā, nāgā supaṇṇā saraṇamakaṃsu buddhaṃ. Jitā vajirahatthena, samuddaṃ asurā sitā. Bhātaro vāsavassete, iddhimanto yasassino. Kālakañjā mahābhismā, asurā dānaveghasā. Vepacitti sucitti ca, mahānāgo namucī saha. Satañca baliputtānaṃ, sabbe verocanāmakā. Sannayhitvā baliṃ senaṃ, yāmuṃ bhaddamupāgamuṃ. Samayodāni bhaddante, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Āpo ca devā paṭhavī, tejo vāyo tadāgamuṃ. Varuṇā vāruṇā devā, somo ca yasasā saha. Mettākaruṇākāyikā, āgū devā yasassino. Dasete dasadhā kāyā, sabbe nānattavaṇṇino. Iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino. Modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Veṇhū devā sahalī ca, asamā ca duve samā. Candassūpanisā devā, candamāguṃ padakkhitvā. Suriyassūpanisā devā, suriyamāguṃ padakkhitvā. Nakkhattāni padakkhitvā, āguṃ mandavalāhakā. Vatthunaṃ vā savassako sakko bhāgā purejāto, sadde daḷhakāyasāvino nāḷāgiriṃ vā, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Athāguṃ sahabhū devā jalamaggisikhāriva, ariṭṭhakā ca rojā ca ummāpupphanibhāsino, varuṇā sahadhammā ca accutā ca anejakā, sūleyyarucirā āguṃ āguṃ vāsavanesino, sadde daḷhakāyasāvino nāḷāgiriṃ vā, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Samānā mahāsamānā mānusā mānusuttamā, khīlapadosikā āguṃ āguṃ manopadosikā, athāguṃ harayo devā ye ca lohitavāsino, pāragā mahāpāragā āguṃ devā yasassino, sadde daḷhakāyasāvino nāḷāgiriṃ vā, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Sukkā karabhā karunā āguṃ veghanasā saha, odātagayhā pāmokkhā āguṃ devā vicakkhaṇā, sadāmattā hāragā ca missakā ca yasassino, thanayaṃ āga pajjunno yo disā abhivassati, sadde daḷhakāyasāvino nāḷāgiriṃ vā, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Khemiyā tusitā yāmā kaṭṭhakā ca yasassino, lambitakā lāmaseṭṭhā jotināmā ca āsavā, nimmānaratino āguṃ athāguṃ paranimmitā, sadde daḷhakāyasāvino nāḷāgiriṃ vā, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Saṭṭhete devanikāyāsabbe nānattavaṇṇino, nāmanvayena āgañchuṃ ye caññe sadisā saha. Pavutthajātimakhilaṃ oghatiṇṇamanāsavaṃ, dakkhemoghataraṃ nāgaṃ candaṃva asitātitaṃ. Subrahmā paramatto ca puttā iddhimato saha. Sanaṅkumāro tisso ca sopāga samitiṃ vanaṃ. Sahassaṃ brahmalokānaṃ mahābrahmābhitiṭṭhati. Upapanno jutimanto bhismākāyo yasassi so. Dasettha issarā āguṃ pacchakā vāsavanesino. Tesañca majjhato āga hārito parivārito. Te ca sabbe abhikkante sainde deve sabrahmake. Mārasenā abhikkāmi passa kaṇhassa mandiyaṃ. Etha gaṇhatha bandhatha rāgena bandhamatthu vo. Samantā parivāretha mā vo muñcittha koci naṃ. Iti tattha mahāseno kaṇhasenaṃ apesayi. Pāṇinā talamāhacca saraṃ katvāna bheravaṃ. Yathā pāvussako megho thanayanto savijjuko. Tadā so paccudāvatti saṅkuddho asayaṃvase. Tañca sabbaṃ abhiññāya vavakkhitvāna cakkhumā. Tato āmantayi satthā sāvake sāsane rate. Mārasenā abhikkantā te vijānātha bhikkhavo. Te ca ātappamakaruṃ sutvā buddhassa sāsanaṃ. Vītarāgehi pakkāmuṃ nesaṃ lomampi iñjayuṃ. Sabbe jīvitsaṅgamā bhayātītā yasassino. Modanti saha bhūtehi sāvakā te janesutāti. Mahāsamayasuttaṃ niṭṭhitaṃ. ဤမဟာသမယသုတ်ကို နာကြားကြကုန်သော ပုဂ္ဂိုလ်အားလုံးတို့သည် ယခုအချိန် ယခုအခါမှစ၍ ဘေးဆိုး ရန်ဆိုး ဥပဇ္ဇဆိုး အန္တရာယ်ဆိုးဟူသမျှတို့သည် ကင်းဝေး၍ စီးပွားဥစ္စာ ဂုဏ်ထူးရာထူး အကြံအစည် တစ်နေ့တခြား ထမြောက်အောင်မြင်ခြင်း ဖြစ်ကြပါစေ။ သာဓု သာဓု သာဓု။ ဤဂါထာကို နာကြားသောပုဂ္ဂိုလ်တို့မှာ 59 ပါးသောဘုရားရှင်နဲ့ တရားတော် သံဃာတော်အားလုံးတို့ကို ပန်း ဆီ မီး ကန်တော့ပွဲလေးလုံးပေး၍ နာကြားမယ်ဆိုရင် အထူးကောင်းမွန်ပါတယ်။ ဆရာတော်ကြီးများနဲ့ ပညာရှိပုဂ္ဂိုလ်များကိုလည်း မေးကြားကြပါ။ ဤဂါထာက သက်သေခံပါလိမ့်မယ်။ 7 ရက်အတွင်း ထင်ထင်ရှားရှား သိနိုင်ပါတယ်ခင်ဗျာ။ ယခုရွတ်ဆိုမည့် မန္တရာဂါထာတို့ကို နာကြားသူတို့မှာ ဟောပြသောအပြစ်တို့ကို ပြေပျောက်ရုံမက နံနက်တိုင်းရွတ်မယ်ဆိုလို့ရှိရင် ထိုအိမ်၌ လာဘ်လာဘပေါများခြင်း၊ မီးခဲပြာဖုံးသည်တို့မှ ပြာလွတ်၍ မီးခဲအရောင်တောက်ကဲ့သို့ရှိခြင်း၊ စီးပွားလာဘ်လာဘတိုးတက်ခြင်း၊ နတ်အပေါင်းစောင့်ရှောက်ခြင်း၊ ဂုဏ်ထူးရာထူးတက်ခြင်း၊ စာမေးပွဲအောင်မြင်ခြင်း၊ အရောင်းအဝယ်ကောင်းခြင်း၊ လူအများချစ်ခင်ခြင်းဖြစ်သည့်အပြင် ထို မန္တရာဂါထာကို နာကြားသူတို့မှာ သူတစ်ပါး မကောင်းမကြံနိုင်ခြင်း၊ မကောင်းကြံသူတို့မှာ တစ်ခါကြံရုံနဲ့ပျက်ခြင်း၊ နှစ်ခါကြံခဲ့ရင် ဒုက္ခတွေ့ခြင်း၊ သုံးခါမကောင်းကြံခဲ့ရင် ထိုနေရာမှ ရွှေ့ပြောင်းရခြင်း၊ ရောဂါကပ်ခြင်း၊ ဒုက္ခရောက်ခြင်း ဖြစ်ပါတယ်။ ထို့ကြောင့် ထိုဂါထာကို နေ့စဉ်နာကြားသူတို့မှာ ပုဗ္ဗဝိဒေဟကျွန်း၊ အရှေ့ကျွန်း၊ သရဂေါယာနကျွန်း၊ အနောက်ကျွန်း၊ စဗ္ဗုဒိကျွန်း၊ တောင်ကျွန်း၊ ဥတ္တရကုရုကျွန်း၊ မြောက်ကျွန်း၊ ဤကျွန်းကြီးလေးကျွန်း၌ တည်ရှိနေကြကုန်သော နတ်ပြည်လူ၊ မြေဖုတ်ပြည်လူ၊ ဝိဇ္ဇာအစရှိသော ပုဂ္ဂိုလ်တို့မှာ လာရောက်၍ အမြဲစောင့်ရှောက်ရသည် ဖြစ်ပါတယ်။ ထို့ကြောင့် ဤဂါထာကို နာကြားသူတို့မှာ ပျောက်ခဲသောရောဂါ ဆေးတွေ့ခြင်း၊ အလုပ်အကိုင်မဖြစ်သူတို့မှာ အလုပ်အကိုင်ဖြစ်ခြင်း၊ လူအများချစ်ခင်နှစ်သက်ခြင်း၊ နတ်အပေါင်းကူညီခြင်း၊ ဆရာကောင်းတွေ့ခြင်း၊ အဆောင်ကောင်းပစ္စည်းကောင်းရခြင်း၊ တစ်နေ့တစ်ခြား လာဘ်လာဘတိုးများခြင်း ဖြစ်ပါတယ်။ ထို့ကြောင့် ဤဂါထာကို ပန်ဆင်တော်မူကြပါ။ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Taṇhaṅkaro mahāvīro sabbalokānukampako, vandāsaṃsaragamano sabbakāmasato tarā, sabbabhibhū sabbavidū sabbadevagaruttamo, sabbatvāparikkhito sadā santiṃ karontu no. Varalakkhaṇasampanno medhaṅkaro mahāmuni, jutindho mahāsiri suvaṇṇagiriṃsaṇibho, dibbarūpo mahākāyo mahānātho mahabalo, mahākāruṇiko satthā mahāsantiṃ karontu no. Mahāmohadhammaṃ hantvā yo nātho saraṇaṅkaro, devādevamanussānaṃ lokānañca hitaṅkaro, yamā pāpabhirūciro nijjodāmaṇimaṇḍalo, nijjodāpakkhabhiṃdhoto sadā santiṃ karontu no. Asītiyaraṇānubhēdo dīpaṅkaro mahāmuni, pāpaniddhāvate tassa ṭhāne dvādasayojane, vutthasattasahassāni vināyako, lokālokākaro satthā sadā santiṃ karontu no. Aṭṭhāsītihaṭṭhubhedo koṇḍañño nāma nāyako, sabbadhammehi asamo sabbapāramitāgamo, vutthasattasahassāni āyu tassa mahesino, mocetu so sabbabhayā sadā santiṃ karontu no. Aṭṭhāsītiyaraṇāni issukatto jutindharo, maṅgalo nāma sambuddho navūtisahassāyugo, sabbāna haranti yo dasasahasssalokadhātuyo, arahantā tassa caranti etā santiṃ karontu no. Navūtiyaraṇānubhedo sumano nāma nāyako, kañcanacalasaṅkappo navūtisahassāyugo, upeto buddhaguṇehi sabbasattahitesako, karotu no mahāsantiṃ ārogyañca sukhaṃ sadā. Asītiyaraṇānubhedo saddhisahassāyugo, yevato nāma sambuddho sabbalokuttaro muni, tassa sarīre nibaddhā sabbamāra anuttarā, bhadantā yojane niccaṃ sadā santiṃ karontu no. Sobhito nāma sambuddho navūtisahassāyugo, saṃsārasāgare satte bahuṃ moceti dukkhato, atha paṇṇasaraṇaṃ issukatto mahāmuni, ovāseti diṭṭhā sabbā sadā santiṃ karontu no. Anomadassī sambuddho tejasī rūratikkamo, atha paṇṇasaraṇo ovāsanto sadevake, nibbānapāpako loke vutthasattasahassāyu, karotu no mahāsantiṃ sukhitā ca mayaṃ sadā. Aruṇo nāma sambuddho lokajeṭṭha narāsabho, atha paññasaraṇo āreso va virocati, vutthasattasahassāni āyu tassa mahesino, sopi buddho kāruṇiko sadā santiṃ karontu no. Aṭṭhāsītiyaraṇānubhedo nārado sabbakāmado, nirantaraṃ divārattiṃ yojanaṃ bharati bhavā, navūtivutthasahassāni datvā loke vināyako, moceti dukkhato satte sopi santiṃ karontu no. Atha paṇṇasaraṇo purumuttarā mahāmuni, dasapākāratikāranti bharanti dvādasayojane, vutthasattasahassāni datvā loke matandaro, moceti bāṇhā satte sopi pāletu no sadā. Aṭṭhāsītiyaraṇāni issukatto mahāmuni, Sumedho nāma sambuddho 24-sahasāyuko sattappākātikāranti bhāranti yojanantarā. Pālesu nottarā buddho piyehi vividhehi ca paññācaraṇānubhēdo sujāto nāma nāyako. Hemavaṇṇo mahāvīro mahāsāmavinodana. 24-sahassāni āyu tassa mahesino. Sopi buddho kāruṇiko tarāsottiṃ karotu no. Asītyānubhēdo piyadassī mahāmuni. 24-sahassāni datvā lokassa nāyako. Sopi sabbaguṇūpeto sabbalokasukhaṃ. Sabbadosā vinassantu sabbasotthiṃ karontu no. Asītyānubhēdo atthadassī narāsabho. Vassasattasahassāni loke atthadassī nāyako. Sattappākātikāranti bhāranti yojanantarā. Nirantaraṃ divārattiṃ nātho sotthiṃ karotu no. Dhammadassī ca sambuddho asītihātu mukhado. Atīyosati tejena sadevā suramanusse. Vassasatasahassāni datvā loke mahāyaso. Sabbasante pamodati bhayādukkhatu no sadā. Siddhattho nāma sambuddho sattiyānamukhado. Tibhavisuddhijanako sattasahassāyuko. Saṃsārasāgare loke saṃsaritvā ca devake. Nibbāpeti ca so tattha tarāsottiṃ karotu no. Sariyānanubhēdo tisso lokassa nāyako. Anūpamo attādito atulo uttamo jino. Vassasatasahassāni āyu tassa mahesino. Ārogyañca mahāsukhaṃ hotu no sadatejasā. Aṭṭhapaṇṇāsaratano buddho lokassa nāyako. Janapūjāvibodhento nibbāpeto ca devake. 24-sahassāni datvā loke mahāyaso. Uttarato bahusatthi tarāsottiṃ karotu no. Asītyānubhēdo vipassī lokanāyako. Sabbanidhāvattitassa samantā satayojane. Sopi devamanussānaṃ bandhanaṃ parimocayi. Asītisahassāyuko nātho sotthiṃ karotu no. Sattatīhātunubhēdo sikhināme ca nāyako. Sabbanidhāvattitassa samantā yojanadyaye. Sopi atulo sambuddho sattatīsahassāyuko. Karotu no mahāsantiṃ sukhitā ca mayaṃ sadā. Vessabhū nāma sambuddho hemarūpasamuttamo. Sattiyānanubhēdo sattatīsahassāyuko. Brahmādevamanussehi nāgāsurādisehi vā. Pūjitopi tarānātho tarāsottiṃ karotu no. Cārisānubhēdo kakusandho mahāmuni. Dasakāyāni caranti pabbatvārasayojane. Cattālīsasahassāni tassa āyu anuttaro. Karotu so tarānātho āyu sukhaṃ balañca no. Koṇāgamana sambuddho tiṃsahatthasamuggado. Tiṃsavassasahassāni āyu tassa mahesino. Dhammāmatena sabbetha devasaṅghasurālaye. Pahītale ca janataṃ tarāsottiṃ karotu no. Kassapo nāma sambuddho dhammarājā pabhaṅkaro. Vīsatihatthanubbhedo vīsasahassāyuko. Anūpamo samasamo devasatthanuttaro. Karotu no mahāsantiṃ ārogyañca jayaṃ sadā. Aṭṭhārasahatthubbhedo gotamo saccavaṇṇano. Sabbaññū sabbadhirako sabbalokasukhaṃvado. Sabbado sambuddho sabbadhammānaṃ bhagehibhajavāyudo. Vijjācaraṇasampanno so tarārogaṃ taratu no. Appaṭiṭṭhā ca sambuddhā anekasatakoṭiyo. Sabbalokābhiññāya sabbasattānukampino. Sabbaverabhayātītā sabbalokasukhaṃvadā. Sabbadosā vinassantu sabbasotthiṃ karontu no. Anāgate ca sambuddho metteyyo devapūjito. Mahiddhiko mahādevā mahāsantiṃ karontu no. Sabbe paccekasambuddhā niyyodhajānakovidā. Nirālayanīyasaṅghā appameyyamahesayo. Dūrepi vinaye ṭhitā sammapattā dakkhiṇena te. Sandiṭṭhikabale katvā tarāsantiṃ karontu no. Dukkhasattārisampanno dhammo sabbaññatiko. Saṃsārasāgare loke tareti jinagocaro. Kilesajālaviddhaṃsī visuddho buddhasevito. Nibbānāgamano santo tarā sotthiṃ karontu no. Sīlādiguṇasampanno saṅgho maggaphaleṭṭhito. Jitindriyo jitapabbho dakkhiṇeyyo anuttaro. Anāsavo parisuddho nirāsaso bhavābhave. Nibbānagocaro santo tarā sotthiṃ karontu no. Sādhu, sādhu, sādhu. လောကီလူသားများ ကောင်းကျိုးဖြစ်စေရန် ကုသိုလ်ဖြစ်စေရန် စီစဉ်ဆောင်ရွက်ပေးဖို့ ကြံရွယ်ခဲ့တာ ဘုန်းကြီးကြာပါပြီ။ သံဇာတမကောင်းခြင်း၊ ရောဂါဆေးမတွေ့ခြင်း၊ စုန်းပယောဂနှောင့်ယှက်ခြင်း၊ ဆရာတို့အတတ်သွားခြင်း၊ အန်ကယ်လက်ညှိုးထိုး၊ ဓားမြောင်းဈေး၊ ရုပ်ထား၊ နန္ဒ၊ နန်းနိတ်၊ အင်းတိုက်၊ နတ်တိုက်၊ ကုဏ္ဏကတိုက်၊ နွားတိုက်၊ မြွေတိုက် ပျောက်ရုံမက ဓားလမ်းလေးများနဲ့ ကားတိုက်၊ ခွေးကိုက်၊ မြွေကိုက်၊ ကားမှောက်၊ လင်းကွဲ၊ မယားကွာ၊ အမှုအခင်း၊ ကမ်းစားတာ၊ ညံ့တာတွေပါ အကုန်လုံး ပြေပျောက်စေနိုင်ပါတယ်။ မျိုးစပါးကြဲခြင်း၊ ကောက်ရိတ်ခြင်း၊ စပါးကြီးသွင်းခြင်း၊ ကလေးများ ကျောင်းအပ်ခြင်း၊ စာမေးပွဲဖြေဆိုခြင်းကိုလည်း ဤဂါထာကို နာကြားနိုင်ပါတယ်။ ဤဂါထာကို မနာကြားအားဘူးဆိုလို့ရှိရင် ဆီကို၎င်း၊ ပန်းကို၎င်း၊ ရေကို၎င်း ထား၍ ဤဂွေကို ကပ်စပ်၍၊ ဂွေကိုဖွင့်၍ ပြီးတဲ့အခါ ဖုယောင်တဲ့နေရာမှာ ဤဆီတို့ကိုလိမ်းခြင်း၊ ကလေးသန့်သူ ငိုသူကို ဤရေကိုတိုက်ခြင်း၊ ရောင်းဝယ်မကောင်းသူကို ဤရေကိုပက်ဖြန်းခြင်းဖြင့်၊ ဤပန်းကိုဆောင်းခြင်းဖြင့် အောင်မြင်နိုင်ပါတယ်။ နေ့စဉ်မပြတ် နာကြားသူတို့မှာ နတ်ပေါင်းစောင့်ရှောက်ခြင်း၊ သုရသရီးစောင့်ရှောက်ခြင်း၊ ဝိဇာများစောင့်ရှောက်ခြင်း ဖြစ်ပါတယ်။ Oṃ tālitaraṇānubhēdo kakusandhi mahāmuni tassa kāyāni saranti pabbā dvādasayojani sattarisahassāni tassa āyu anuttaro karontu bhavattha dānaso āyu sukha balassa ti. ဤဂါထာကို ရွတ်ရုံနဲ့ သစ်ကြမ်းခြင်း၊ အိမ်အနေအထားမသင့်ခြင်း၊ မြေကြမ်းခြင်းတို့ကို အောင်မြင်စေနိုင်ပါတယ်။ ယခုဤဂါထာကို ရွတ်ခြင်းကတော့ ကြားသူတိုင်း ကုသိုလ်တရားပွားများရန် ရွတ်ဖတ်ခြင်းဖြစ်ပါတယ်။ ကဲ အဆုံးသတ်ကြရအောင်။ Taṃ missādhigomāsūri sopanapasūsupi. Idaṃ tivi bhuvi suvi kako kako namāmahaṃ. Mārasenā vigatassa jinassa sukhadāyino. Tejobalena mahatā saddamaṅgalamāthu no. Nānāguṇavisesassa rūpakāyassa satthuno. Sabbadevamanussānaṃ mārabandhavimocino. Mettābalena mahatā saddamaṅgalamāthu no. Sabbaññutādhikāyassa dhammakāyassa satthuno. Sakkacca gocarasāpi gocaraseva puriyā. Tejobalena mahatā saddamaṅgalamāthu no. Yūpakāyasiddhi satta nimmisatta mahesino. Dhammasāvatthuno sagge devānaṃ sugatāpati. Tejobalena mahatā saddamaṅgalamāthu no. Likhitvā mānuse deve mocetvā ca devake. Saṅghāre paccahaṃ nibbutassa mahesino. Mahāsenānubhāvena sabbamaṅgalamāthu no. Caturāsītisahassadhammakkhandhassa tejasā. Navaṅgasāsanassapi navalokuttaradhammassa ca. Sabbapāpapavāhena sabbamaṅgalamāthu no. Mahātoliyasaṅghassa puññakkhettassa dhārino. Pahīnā sabbapāpassa sīlādikhandhadhārino. Mahātejānubhāvena sabbamaṅgalamāthu no. Pātāle bhūtalākase devarakkhāpisācakā. Vidyādharā ca gandhabbā nāgā kumbhaṇḍārakkhakā. Sabbesāmānubhāvena sabbamaṅgalamāthu no. Iccevamuppādā santi yo vadeyyā suṇeyyā vā. Vijeyya sabbapāpāni vuttatiṃ ca bhavissati. Sādhu, sādhu, sādhu. ဦးကောင်းမရရှိသူ အဆောက်အဦးကောင်းရခြင်း၊ အဆောက်အဦးပြုလုပ်၍မပြီးတတ်သူ အဆောက်အဦးပြီးမြောက်အောင်မြင်ခြင်း၊ ထိုတရားကိုနာကြားသူတို့အား ဘေးကမကောင်းကြံသူတို့သည် တခါကြံရင်ပျက်၏၊ နှစ်ခါကြံရင်သွား၏၊ သုံးခါကြံရင်ပြေးရ၏။ ဤကဲ့သို့ တန်ခိုးကြီးသောအစီအရင်၊ လှလာဘပွဲ၊ လှလာဘမျှသောအစီအရင်တို့ကို သောတဆင်တော်မူကြပါခင်ဗျာ။ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Satehi pañcamaṭṭhehi khīṇāsavehi kevalā. Bhikkhūhi pubbavontehi sattā jino parivutto. Rakkhe kapilavatthusmiṃ sāyāraṇṇe mahāvane, pamāṇato sahassehi cakkavāḷehi dasahi, āgamma sannisinnānaṃ devānaṃ mahareti. Āyuṃ dīghaṃ karaṃ sabbasampattisiddhikaṃ varaṃ, suddhāvāsapabūtehi devehi paṭiggaṇhitaṃ, sabbarogasampayuttā samayaṃ taṃ bhaṇāma he. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sakkesu viharati kapilavatthusmiṃ mahāvane mahatā bhikkhusaṅghena saddhiṃ pañcamattehi bhikkhusatehi sabbeheva arahantehi. Dasahi ca lokadhātūhi devatā yebhuyyena sannipatitā honti bhagavantaṃ dassanāya bhikkhusaṅghañca. Atha kho catunnaṃ suddhāvāsakāyikānaṃ devatānaṃ etadahosi: Ayaṃ kho bhagavā sakkesu viharati kapilavatthusmiṃ mahāvane mahatā bhikkhusaṅghena saddhiṃ pañcamattehi bhikkhusatehi sabbeheva arahantehi. Dasahi ca lokadhātūhi devatā yebhuyyena sannipatitā honti bhagavantaṃ dassanāya bhikkhusaṅghañca. Yannūna mayampi yena bhagavā tenupasaṅkameyyāma, upasaṅkamitvā bhagavato santike paccekagāthā bhāseyyāmāti. Atha kho tā devatā seyyathāpi nāma balavā puriso sammiñjitaṃ vā bāhaṃ pasāreyya, pasāritaṃ vā bāhaṃ sammiñjeyya, evameva suddhāvāsesu devesu antarahitā bhagavato purato pāturahesuṃ. Atha kho tā devatā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ aṭṭhāsu. Ekamantaṃ ṭhitā kho ekā devatā bhagavato santike imaṃ gāthaṃ abhāsi: Mahāsamayo pavanasmiṃ devakāyā samāgatā, āgatamha imaṃ dhammasamayaṃ dakkhitāye aparājitasaṅghanti. Atha kho aparā devatā bhagavato santike imaṃ gāthaṃ abhāsi: Tatra bhikkhavo samāgatāsu sucittaṃ ujukaṃ āgañchu, sārathīva nettāni gahetvā indriyāni rakkhanti paṇḍitāti. Atha kho aparā devatā bhagavato santike imaṃ gāthaṃ abhāsi: Chetvā khīlaṃ chetvā palighaṃ indakhīlaṃ ūhacca manejā, te caranti suddhā vimalā cakkhumatā sudātā susunāgāti. Atha kho aparā devatā bhagavato santike imaṃ gāthaṃ abhāsi: Ye keci buddhaṃ saraṇaṃ gatāse, na te gamissanti apāyabhūmiṃ, pahāya mānusaṃ dehaṃ devakāyaṃ paripūressantīti. Atha kho bhagavā bhikkhū āmantesi: Yebhuyyena bhikkhave dasasu lokadhātūsu devatā sannipatitā honti tathāgataṃ dassanāya bhikkhusaṅghañca. Yepi te bhikkhave ahesuṃ atītamaddhānaṃ arahanto sammāsambuddhā, tesampi bhagavantānaṃ etaparamāyeva devatā sannipatitā ahesuṃ, seyyathāpi mayhaṃ etarahi. Yepi te bhikkhave bhavissanti anāgatamaddhānaṃ arahanto sammāsambuddhā, tesampi bhagavantānaṃ etaparamāyeva devatā sannipatitā bhavissanti, seyyathāpi mayhaṃ etarahi. Ācikkhissāmi bhikkhave devakāyānāmāni, kittayissāmi bhikkhave devakāyānāmāni, desessāmi bhikkhave devakāyānāmāni, taṃ suṇātha sādhukaṃ manasikarotha bhāsissāmīti. Evaṃ bhanteti kho te bhikkhū bhagavato paccassosuṃ. Bhagavā etadavoca: Silokamanukassāmi, yattha bhummā tadassitā, ye sitā girigabbharaṃ, pahitattā samāhitā, puthū sīhāva sallīnā, lomahaṃsābhisambhuno, odātamanasā suddhā, vippasannamanāvilā. Bhiyyo pañcasate ñatvā, vane kāpilavatthave, tato āmantayi satthā, sāvake sāsane rate. Devakāyā abhikkantā, te vijānātha bhikkhavo. Te ca ātappamakaruṃ, sutvā buddhassa sāsanaṃ. Tesaṃ pāturahu ñāṇaṃ, amanussāna dassanaṃ. Appeke satamaddakkhuṃ, sahassaṃ atha sattariṃ. Sataṃ eke sahassānaṃ, amanussānamaddasuṃ. Appekenantamaddakkhuṃ, disā sabbā phuṭā ahuṃ. Tañca sabbaṃ abhiññāya, vavakkhitvāna cakkhumā. Tato āmantayi satthā, sāvake sāsane rate. Devakāyā abhikkantā, te vijānātha bhikkhavo. Ye vohaṃ kittayissāmi, girāhi anupubbaso. Sattasahassā te yakkhā, bhummā kāpilavatthavā. Jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Chasahassā hemavatā, yakkhā nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Sātāgirā tisahassā, yakkhā nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Iccete soḷasasahassā, yakkhā nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Vessāmittā pañcasatā, yakkhā nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Kumbhīro rājagahiko, vepullassa nivesanaṃ, bhiyyo naṃ satasahassaṃ, yakkhānaṃ payirupāsati. Kumbhīro rājagahiko sopāga samitiṃ vanaṃ. Purimañca dhataraṭṭho passāsati. Gandhabbānaṃ ādhipati mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo indanāmā mahabbalā. Iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino. Modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Dakkhiṇañca dhataraṭṭho virūḷho taṃ pasāsati. Kumbhaṇḍānaṃ ādhipati mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo indanāmā mahabbalā. Iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino. Modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Pacchimañca dhataraṭṭho virūpakkho pasāsati. Nāgānañca ādhipati mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo indanāmā mahabbalā. Iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino. Modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Uttarañca dhataraṭṭho kuvero taṃ pasāsati. Yakkhānañca ādhipati mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo indanāmā mahabbalā. Iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino. Modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Purimaṃ disaṃ dhataraṭṭho dakkhiṇena virūḷhako. Pacchimena virūpakkho kuvero uttaraṃ disaṃ. Cattāro te mahārājā samantā caturo disā. Daddallamānā aṭṭhaṃsu vane kāpilavatthave. Tesaṃ māyāvino dāsā āguṃ vañcanikā saṭhā. Māyā kuṭeṇḍu veṭeṇḍu viṭū ca viṭuṭo saha. Candano kāmaseṭṭho ca kinnughaṇḍu nighaṇḍu ca. Panādo opamañño ca devasūto ca mātali. Cittaseno ca gandhabbo naḷo rājā janesabho. Āguṃ pañcasikho ceva timbarū suriyavacchasā. Ete caññe ca rājāno gandhabbā saha rājubhi. Modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Athāguṃ nāgā sānāgā vesālā saha tacchakā. Kambalassatarā āguṃ pāyāgā saha ñātibhi. Yāmunā dhataraṭṭhā ca āguṃ nāgā yasassino. Erāvaṇo mahānāgo sopāga samitiṃ vanaṃ. Ye nāgarāje sahasā haranti dibbā dijā pakkhi visuddhacakkhū. Vehāyasā te vanamajjhapattā citrā supaṇṇā iti tesa nāmaṃ. Abhayantadā nāgarājānamāsi supaṇṇato khemamakāsi buddho. Saṇhāhi vācāhi upavhayantā nāgā supaṇṇā saraṇamakaṃsu buddhaṃ. Jitā vajirahatthena samuddaṃ asurā sitā. Bhātaro vāsavassete iddhimanto yasassino. Kālakañjā mahābhismā asurā dānaveghasā. Vepacitti sucitti ca mahānāgo namucī saha. Satañca baliputtānaṃ sabbe verocanāmakā. Sannayhitvā baliṃ senaṃ yāmuṃ bhaddamupakkamaṃ. Samayodāni bhaddante bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Āpo ca devā paṭhavī tejo vāyo tadāgamuṃ. Varuṇā vāruṇā devā somo ca yasasā saha. Mettākaruṇākāyikā āguṃ devā yasassino. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino. Iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino. Modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Veṇhū devā sahalī ca asamā ca duve samā. Candassūpanisā devā candamāguṃ padakkhitvā. Suriyassūpanisā devā suriyamāguṃ padakkhitvā. Nakkhattāni padakkhitvā āguṃ mandavalāhakā. Vasūnaṃ vāsavo sekkho sakkopāga purindado. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino. Iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino. Modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Athāguṃ sahabhū devā jalamaggisikhāriva. Ariṭṭhakā ca rojā ca ummāpupphanibhāsino. Varuṇā sahadhammā ca accutā ca anejakā. Sūleyyarucirā āguṃ āguṃ vāsavanesino. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino. Iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino. Modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Samānā mahāsamānā mānusā mānusuttamā. Khīlapadosikā āguṃ āguṃ manopadosikā. Athāguṃ harayo devā ye ca lohitavāsino. Pāragā mahāpāragā āguṃ devā yasassino. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino. Iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino. Modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Sukkā karambhā karumhā āguṃ veghanasā saha. Odātagayhā pāmokkhā āguṃ devā vicakkhaṇā. Sadāmattā hāragajā ca missakā ca yasassino. Thanayaṃ āga pajjunno yo disā abhivassati. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino. Iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino. Modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Khemiyā tusitā yāmā kaṭṭhakā ca yasassino. Lambitakā lāmaseṭṭhā jotināmā ca āsavā. Nimmānaratino āguṃ athāguṃ paranimmitā. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino. Iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino. Modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Saṭṭhete devanikāyā sabbe nānattavaṇṇino. Nāmanvayena āgañchuṃ ye caññe sadisā saha. Pavutthajātimakhilaṃ oghatiṇṇamanāsavaṃ. Dakkhemoghataraṃ nāgaṃ candaṃva asitātitaṃ. သူ ဗြဟ္မာ ပရမထောစ ပုတ္တ ဣဋ္ဌိမတော သဟ။ တနင်္ဂုမာရော တိဿောစ သောပါဃသမိ တဝဏံ။ သဟာသံ ဗြဟ္မာလောကနံ မဟာဗြဟ္မတိ တေရတိ။ ဥပပန္နော ဇုတိမန္တော ဘိသမကာယော ယသာ သိသော။ သာရိဋ္ဌာ ဣတရာ အာဂုံ ပစ္ဆကာ ဝတ္တဝသိနော။ တေ သစ္ဆမိစ္ဆတော အာဂ ဟရိတော ပရိဝါရိတော။ တေစ သဗ္ဗေ အဘိကန္တေ သ ဣန္ဒေ ဒေဝေ သ ဗြဟ္မကေ။ မာရသေန အဘိကာမိ ပဿ ဂဏဿ မန္တိယံ။ ဣဋ္ဌဂရဋ္ဌ ဗန္ဒဋ္ဌ ရာဂေန ဗန္ဓမထူဝော။ သမန္တာ ပရိဝါရေဋ္ဌ မာဝော မုစ္စီဋ္ဌ ကောစိနံ။ ဣတိ သတ္တ မဟာသေနော ဂဏော သေနံ အပေသယိ။ ပာဏိနာ ထလမဟစ္စ တရံ ကတွာန ဗေရဝော။ ယထာ ပါဝတကော မေဃော ထနာယန္တော သဝိဇ္ဇုကော။ သရသော ပစ္စုတ္တဝုဋ္ဌိ သင်္ကုဍ္ဌော အသယံဝတေ။ တဿ သဗ္ဗံ အဘိညာယ ပဝတ္ထိတွာန စက္ခုမၤ။ တတော အာမန္တယိ သတ္တ သာဝကေ သာသနေ ရတေ။ မာရသေနာ အဘိကန္တာ တေ ဝိဇာနာထ ဘိက္ခော။ တေစ အာတဗ္ဗမကရုံ သုတွာ ဗုဒ္ဓသာသနံ။ ဝီတရာဂေဟိ ပတ္တမု နေသံ လောမာပိ ဣစ္ဆယုံ။ သဗ္ဗေ ဇီဝိတသင်္ကမာ ဘယာတိတာ ယသာ သိနော။ မောဒန္တိ သဟ ဘူတေဟိ သာဝကာ တေ ဇနေ သုတိတာတိ။ မဟာသမယသုတ္တံ နိဋ္ဌိတံ။ သာဓု သာဓု သာဓု။ ဤဂါထာကို သွင်းထိလိုက်ရခြင်းမှာ ဘုန်းကြီး ထားဝယ်မှာ ဘုရားတည်စဉ်က နေရုံလပြည့်ကျော် 8 ရက်နေ့က နေအလွန်ပူတဲ့အချိန်မှာ ဘုရားကြီးကို ပြည့်မြောက်ရန်ဆန္ဒနဲ့ ဘုန်းကြီးက ဘုရားခြေရင်းမှာ နေပါတယ်။ 2 မိုင်လောက်ကနေပြီး နေပူပူကြီး အင်္ကျီအဖြူ လုံချည်အဖြူဝတ်ပြီး ဖဲထီးကိုဆောင်းပြီး ဘုန်းကြီးအနားကို ရောက်လာပါတယ်။ မတ်တပ်ထပြီး အရှင်ဘုရား၊ အရှင်ဘုရား၊ အရှင်ဘုရား၏ ဘုရားကို ပြီးချင်ရင် ဤမဟာသမယသုတ်ကို ရွတ်ပါဘုရားလို့ အဲ့လိုပဲ ပြောပြီး ထွက်သွားပါတယ်။ ဘုန်းကြီးကတော့ ဧကန်တ မြို့စောင့်နတ်နဲ့ တူတယ်ဆိုပြီး အဲ့ဒီမဟာသမယသုတ်ကို 3 ရက်ဆက် တစ်နေ့ကို သုံးကြိမ် ရွတ်လိုက်တဲ့အခါမှာ ဘုရားဟာ အမြန်ပြီးပါတယ်။ ဒီဂါထာကို ဖောက်သည်ချတဲ့အတွက် အချို့အချို့သော ပုဂ္ဂိုလ်တို့ဟာ ရွတ်ဖတ်ကြသဖြင့် အဆောက်အဦးကို ဖြစ်ခြင်း၊ မိမိကြံစည်မှုကို အောင်မြင်ခြင်း၊ ထိပ်တန်းကို ရောက်ခြင်း ဖြစ်ပါတယ်။ ဤစကားဟာ မှန်သောစကား ဖြစ်ပါတယ်။ ဤသစ္စာမှန်၏။ ဤသစ္စာတန်ခိုးကြောင့် ကြားရသူတိုင်း ရွတ်သူတိုင်း တစ်နေ့တခြား တိုးပွားအောင်မြင်မှု ရကြပါစေ။ သာဓု သာဓု သာဓု။